Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, añí aram así. Añár viewers ókkol, ze ze durot asó, durot aram asó buli acá gorír. Ar hás gorí onoráre añár torfóttun bicí bicí cúkuriya. Honnán en hoitó gile, ze ze durot fare duror mazé fuañijja aijja báiyaindor hañsé añár video ókkolore joldittú joldi share gorí do de tolla, like goró de tolla, comment goró, ar channel ore subscribe goró. Hás gorí Facebook page ore follow goró de tolla buli. Toi aziya onorálla buli ore, onorár bái boin, cóñço cóñço, táibo, hás gorí ore student life ókkolot asé de guzorot de student ókkolólla bicí e video zoruri óibo. Kiyá hoitó gile, muúntu uçí aiyé de tarálla hoité, nizor hoité bicí faida óibo. Aziya တတိယတန်း မြန်မာဖတ်စာ new curriculum or ကျေးဇူးရှင်ဦးကြီးများ en hoiyóre samiyana. ဦးကြီးတို့၏ ဦးကြီး tarár ကျေးဇူးကြောင့် meherbani zoriya ကျွန်တော်တို့၏ añára onora beggún စားဝတ်နေရေးအတွက် tákibolla, findíbolla, háibolla, loibolla buli ore စိတ်အေးရပါသည်။ Hotá añárar dil gán thánda táke. ထို့ကြောင့် e hotálla, ehón hotá añárar dil thánda raké de hotálla. တောင်သူလယ်သမားဦးကြီးများသည် mura farar, yátoba farar bútore al các goré de héndilla ailla ókkol zun asé, hún beggúnore bóle, ကျွန်တော်တို့၏ hode beggún, añára onora beggúnor ကျေးဇူးရှင်များ ဖြစ်ပါသည်။ Hode añárar meherbanir girós ói, yián onora añárattú accept goron nan zoruri. Yá bade samiyana စစ်တိုင်း mazé hode လေ့ကျင့်ခန်း အောက်ပါ စကားလုံးများ၏ စာလုံးပေါင်းသတ်ပုံကို လေ့ကျင့်ပါ။ Tolottu asé de lofzó gunor စာလုံးပေါင်းသတ်ပုံ ore mukiyadi gorí ore gorí gorí so. Yá bade hode အဝတ်အထည် hósforori, ဝါဂွမ်း furi futa ókkolori, များပြား beca beci, yallo goríbolla, လယ်ယာ al các, zobin al zobin. Inore hode tuáñra mukiyadi goró. Yá tolottu aiyóre hode အောက်ပါ စကားလုံးများဖြင့် tolottu asé de hodún lofzó di, un loiyóre ဝါကျဖွဲ့ပြပါ။ Uggúa uggúa sentence ore banai dahó. Mane hotáre banon. မွေးမြူး မွေးမြူး mane fala tula gorón. တိုက်သစ်ဝလံ gula gala. ကျေးဇူး meherbani. စိုက်ပျိုး lagon. ဆန်စပါး dán, sóil. Yá bade hode သရဂ မွေးမြူး မွေးမြူး mane falon. ကျွန်မတို့ အိမ်တွင် añár góror mazé ရွှေငါးကလေးများ hode gura gura cúinga ókkol, cúnalir mas ókkol, မွေးထားပါသည် faillí en hoiyé. အောက်ပါ မေးခွန်းများကို ဖြေဆိုပါ။ Tolor sual dinor juab ore tuáñra do. တစ် တောင်သူလယ်သမားဦးကြီးများကို hode añárar mura farat goré de ailla ókkolore အဘယ်ကြောင့် kiyólla buli ဦးကြီးများဟုခေါ်သနည်း။ ဦးကြီး buli hoi dhaka za de. Ei hísabe añárattú dhaka za de, ítara añárar uggúa meherbanir girós de tolla. Dui nombor mazé, ကျွန်တော်တို့ စားသုံးသော añára hái de estemal gorí de ဆန်စပါးကို dán edde sóilore မည်သူတို့က hone daste စိုက်ပျိုးပေးသနည်း lagai de. Tin nombor sual. ဦးကြီးတို့သည် meherbanir girós uji taraye စားသုံးဆီအတွက် háibar estemalor telolla buli မည်သည့်အသီးအနှံကို hon dana dunare စိုက်ပျိုးပေးသနည်း lagai de de. Sair nombor sual mazé, တောင်သူလယ်သမားဦးကြီးများကို ó mura farar ailla ókkol, izzotdar wala tara ailla ókkole, ကျွန်တော်တို့၏ hode ítara beggún hode añárar ကျေးဇူးရှင် meherbanir girós buli hoi, ဟု hoiyóre, အဘယ်ကြောင့် kiyólla buli ခေါ်သနည်း dhaka za de. Fañs nombor ot aiyó. စာပိုဒ်တစ်ပိုဒ်ချင်းစီတွင် ek ek sabai ókkolor mazé မည်သည့်အကြောင်းအရာများ kiyór kiyór hal haliyot ókkolore ပါဝင်သနည်း goilla asé de. Só nombor, ကျေးဇူးရှင်ဦးကြီးများသည် meherbanir girós uji ókkole ဖတ်စာပါ fonnar mazé asé de အကြောင်းအရာများအပြင် eçé leikké de hínor hal haliyot badeyó မည်သည့် hode aró dhoilla bodhoilla hon hon စိုက်ပျိုးရေးလုပ်ငန်းများ laga de hassar baror ókkolore လုပ်ကိုင်ကြသနည်း goré. Mesal kela gas laga, kela gas honó no de, hoi faror, hoitor fale, hoitor honó fale buli no, hoi fariba, héndilla gorí ekkán lekó, hoi de no. Onora eddúr buzí faijjó buli acá gorí, onora to bála lage táile oinno uggúa student or hañsé foóñsibálla video share goríba, like goríba, comment goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.